Já, nú ætlum við að fara yfir nokkrar viðbótar reglur um markgildi og þær verða svona í aðalatriðum eins og reglurnar sem voru komnar áður að taka einhver flóknari föll og segja okkur að ef að þau koma fyrir í einhverju markgildisreikningum að þá meðum við bara stinga gildinu sem x-stefnir á beintinn. Og þá það fyrst þannig að það regla sem segir okkur að markgildið þegar x stefnir á a af einhverju falli f af x í einhverju veldi n að þetta þá að vera þannig að ég get bara stungið gildinu a inn í f af x og fundið markgildið og síðan setti það í veldið n á eftir. Þannig að þetta bara jafnt og markgildið þegar x stefnir á a af f af x svona og ég set þá á eftir í endaveldi. Og þetta eins fyrir rætur, þannig að við getum tekið markgildið þegar x stefnir á a af endurrótinni af f af x og þá get ég reiknað þetta bara þannig að ég tek markgildið af f af x hérna inn í og tek svo rótin á eftir. Þannig að þetta þá bara endarótin af markgildinu þegar x stefnir á a af f af x. Svona. Nú það eitt sem við þurfum að passa okkur á hérna þegar við verum að taka rætur að ef við verum að taka þarna kvaratrót til dæmis að þá megum við ekki vera með negatífa tölu undir rótinni og það eins þegar við verum að taka fjórðu rót og sjöttu rót þar að segja þegar ennið okkar hérna er sléttala. Þannig að við verum þá að segja hérna bara en þegar n er sléttala að þá þarf að gilda að markgildið þegar x stefnir á a af f af x þar segja það sem eru með hérna undir rótinni það verður að vera stærra en 0. Það dugir ekki að sé jafnt og 0 því að þá gæti það verið að stefna á 0 bæði í gegnum jákvæð og neikvæð gildi. Nú, við getum tekið dæmi um þetta. Og þá getum við hugsað okkur að við ætlum að rekna markgildið af þriðju rótinni hérna af 3x^-2x og það þegar x stefnir á 2 og þá þetta einfaldlega þannig samkvæmt þessari reglu hérna að ég get tekið bara markgildið af þessu sem hérna inni undir rótinni og reikna svo rótina á eftir þannig að það sem við getum þá gert hérna að við getum bara sagt í að þetta þá þriðja rótin af og sett svo bara inn 3 sinnum 2 jaðru og -2 sinnum 2
hvað þetta eru 12 mínus 4 sem 8 þannig að þetta þriðja rótin af 8 og við vitum að, að hún 2 Nú þá skulum við skrifa niður aðra reglu hérna og hún segir okkur í rauninni að ef p af x margliða af stigi n Já. Og a bara fasti eða í mengi rauntalna að þá gildir að markgildið þegar x stefnir á a af p af x að það einfaldlega jafnt og p af a það segja að þetta segir okkur að ef við erum að taka markgildið af einhverri markliðu að þá getum við bara stungið gildinu beintin sem x stefnir á og dæmið sem við getum tekið hér að það væri þá bara að markgildið segjum þegar x stefnir á 2 af einhverju margliðu eins og 3x í fjórða mínus 5x þetta bara margliða fjórða stigi og við getum bara stungið tveim beint inn til þess að finna margildið þannig þetta eru bara 3 sinum 2 í fjórða mínus 5 sinum 2 2 í fjórða eru 16 þannig að þarna kemur 3 svar það 48 mínus 10 sem jafnt og 38 Ok, þannig að við erum núna að safna saman einhverju dálítið af föllum sem eru þannig að ef við ætlum að rekna út markgildið þá megum við bara stinga beint inn í formúluna. Og það kemur önnur regla þá sem bara útvíkkar þetta fyrir fleiri föll. Og hún segir okkur þá bara að fyrir öll a í r, bara sé alla fasta a að þá gildir. Og svo þetta í nokkru liðum í fyrsta lagi að, að þá tökum við sínusfallið. Og þetta segir okkur... Að við látum x stefna á einhverja tölu a og við ætlum að taka markgildið af sínusnum af x að þá verður það bara þannig að ég seti a í beintin. Þannig að þetta verður bara sínus af a. Og númer 2 hliðstæða regla fyrir kósínus. Og svo kemur númer 3 hliðstæða regla fyrir vísisfallið náttúrulega vísisfallið eiföldinu x ef ég tek markgildið af því þegar x stefnir á þá stingir bara a inn þannig að ég fæ bara hérna e í veldinu a og fjórðafallið að það geti verið að taka þá lorafallið, náttúrulega lorafallið margildið rekstefnir á a af náttúrulega lorafallin af x og það eins með það að við getum bara stungið tölunni a beintin og fáum þá út úr þessu
LNA og við getum þá tekið bara eitt dæmi þetta og ég ætla þá að taka eitt dæmi af náttúrulega lorafallinu að segjum að við séum með markgildið þegar X stefnir á E í öðruveldi og E jú grunntalan fyrir náttúrulega lorafallið af LNX að þá get ég bara stungið beint inn og ég segi bara þetta þá náttúrulega lograinn af E í öðruveldi og þá getum við notað lorareglunna sem að segir okkur að ég geti tekið þennan veldisvísi framfyrir þannig að þetta verður tvisvar sinnum náttúrulega lograinn af E og náttúrulega lograinn af grunntölunni þetta bara jafnt og 1 þannig að niðurstaðan úr þessu verður 2 og bara svona til upprifunar á lograffallinu ef ég tæki hérna markgildi þegar x stefnir á 1 af náttúrulega lograinnum af x að þá ég að fá náttúrulega lograinn af einum og það 0 fá 0 ef við tökum hvaða lograffall sem af tölunni 1 en við látum þetta duga núna í þetta skipti takk fyrir